Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav los tham me ntsis ua incidents tshwm sim tshiab tshiab rau kuv lub sij hawm kuv mus ncig ua si nyob rau hauv nim no California ntawm tus choj peb hu tias tus choj kub los yog the Golden Gate Bridge. Nyob rau thaum lub 11 hlis no kuv thiab kuv tus niam hluas wb mus ua si nyob rau thaj chaw no ces thaum es hmo ntuj peb caij nkoj los yuav txog tus choj no xwb ces kuv twb pom cov neeg nyob sab tod los hais rau kuv tias koj dhia kiag, dhia kiag, dhia kiag, dhia no los hauv na no ces kuv thiaj tias, o, tsis yog, tib neeg kav liam txhob thab lawv, yus mus zaum yus xwb. Ces kuv pais zaum kuv lawm, tiam sis cas kuv twb tsis ras txog thiab os. Ces hnub thib ob kuv sister wb tuaj txog ntawm qab choj no ces cas kuv pom ib co paj es rau cov neeg tuag nyob ntau ntau ntawd ces kuv tseem tos kuv nco xwb kuv lub qhov ncauj twb mus hais tias, o, cas nej nyob no coob ua luaj li thiab, cas nej los nyob no coob ua luaj no ces kuv, o, lawv tsis yog neeg sav. Ces kuv tias kav liam txhob nrog lawv tham mus xwb. Ces kuv tsis nrog lawv tham thiab kuv mus lawm. Ces ib pliag wb los rau saum qaum choj saum no na, kuv nyuam qhuav los li 10 kauj ruam xwb ces ib ntwg cua ntsawj kiag tuaj ces nim no ntsawj kiag tuaj ntawm kuv sab pob ntseg sab es laug na ces kuv tab tom tuav lub foos thaij thaij duab thiab. Ces tseem muaj ib lub suab hais rau kuv tias, koj yuav koj lub foos los koj yuav koj lub kaus mom? Ces kuv tuav kuv lub foos ruaj ruaj ces cua ntsawj teb kuv lub kaus mom, nim no hle hlo ntawm kuv taub hau poob nthav rau hauv hiav txwv lawm ces kuv thiaj hais rau kuv tus sister tias wb txhob mus lawm, kuv muaj teeb meem lawm ces wb rov qab. Ces wb thiaj rov qab lawm ces kuv mam los nim no research los nim no saib YouTube los yog hauv internet hais tias qhov chaw no puas muaj neeg tuaj mus dai tuag no ces thiaj tshawb fawb tau hais tias tus choj no lawv pib built, txuas tus choj no yog xyoo 1937. Ces lawv ua tau tus choj no ces txij ntawd los mus ces yeej muaj tib neeg tuaj dhia xab mawm li. Ces muab xa cov tib neeg mus dhia tus choj tuag lawm yog ze ntawm 2000 tawm leej. Ces ib xyoos twg ces yuav tsum muaj li ntawm 30 leej tuaj mus dhia ntawm tus choj no. Qhov tib neeg dhia no ces lawv xav hais tias nws tob tob tag kev ces thaum lawv dhia ces ua ntej lawv yuav mus txog rau hauv dej ces tej zaum nim no lawv lub cev twb ntuag tag lawm los yog thaum lawv poob mus txog hauv dej ces cov tsiaj twb muab lawv noj tag ces lawv thiaj tsis hnov mob no. Ces yog li ntawd no ces cov tib neeg nyob rau hauv lub xeev California no thiaj tias peb yuav tau tshwm sim ib lub tswv yim los mus cheem cov tib neeg, txhob pub cov tib neeg tuag. Ces xyoo 2017 lawv thiaj li mus thov nyiaj ntawm cov nom tswv, ob feem yog cov nyiaj ntawm cov nom tswv, ib feem yog cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zog no pab tuaj mus, ces lawv thiaj los mus ua lub net. Kuv tsis paub hais tias lus Hmoob xyov lub net no xyov yog hais li cas, tej zaum yuav yog lub vij tsam no. Ces lawv muab hlau los ua tau lub vij tsam nyob rau qab choj hauv ces thaum cov tib neeg dhia los mus poob rau hauv qab choj na, nej pom lub vij tsam nyob ntawm no, ces nws tsis poob rau hauv hiav txwv tab sis mas lub vij tsam hlau no hlais nws ces mob mob ces cov tib neeg ntawd ho los qhia rau cov saum, los qhia rau lub zej lub zog hais tias nej tsis txhob mus dhia thiab, rau qhov nej mus dhia mas thaum nej poob mas nej tsis tuag ho nej raug mob ces lub vij tsam hlau ntawd hlais nej ces nej tseem to tseem mob thiab xwb no ces yog li ntawd no ces kuv muab tham tso tseg rau qhov no hais tias yog zoo pais los ho pais ua si ntawm no, ho tsis zoo pais no los tsis txhob mus ncig ua si rau ze hiav txwv los yog ze hav dej thiab, vim rau qhov hais tias nws tshwm sim li no rau kuv ces kuv thiaj li muab tham rau sawv daws ho tau paub hais tias nyob rau thaj chaw no muaj muaj xyw tag kev, ces cov xyw no no mas ib txhia kuj yog cov xyw zoo, ib txhia kuj yog cov xyw haub ntxias kom tib neeg mus hloov mus theej txhoj es lawv thiaj tau kev mus thawj thiab thiab. Es yog li ntawd kuv muab tham tham tso li no rau sawv daws xwb os, es peb mam sib ntsib dua lwm zaj video. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los koom kuv thiab. Kuv lub kaus mom ces poob qhov no rau hauv lawm na, es kuv twb nrhiav tsis laib os. Thov txim os, tshuav ib co lus tseem ceeb. Xws li nyob rau thaum lub 4 hlis 2017, lawv thiaj li tshwm sim los mus build lub net ntawd no ces lawv ua tiav rau thaum lub 1 hlis 2024. Txij thaum ntawd los no ces lawv cawm tib neeg yog 97 feem pua, xws li hais tias 100 tus tuaj mus dhia no ces lawv cawm tau yog 97 leej, peb leeg lawv thiaj cawm tsis tau xwb. Yog li ntawd thov txim ntau na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus, hais tom ntej tom qab los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab cov me phooj ywg txhua leej txhua tus.